Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat Timersortarfiani futsalertuni KNI Cupimi malinnaaffigisagut mumereerlutik aallarteqqeqqammersut ingerlatiinnavik. Gabriel Petersen isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq. Muminnermi Nagdlunguup hold to-i qorsorpaluttunik kiatillit marloraarlutik siuarput. Nagdlunguup utoqqasaartai qaqortunik aaqqanngitsunik atortut. Taakku suli maannamut isertitsinngillat. Aamma isiginnaartunut immaqa muminnissaq sioqqullugu malinnaanngitsunut oqaatigisinnaarput KNI Cupip ingerlanerani malittarisassat allannguallatsinaarnissaat peqataasut isumaqatigereerlugit dommerininngaanniit inissinneqarpoq, tassa arsaq qanigaangat imaluunniit unioqqutitsisoqarnerata kingorna aallartitseqqittussanngornermi nalunaaqutaq unitseqattaarnagu ingerlatiinnavillugu pisoqassaaq. Ippassaq aamma unnussertoqangaatsiarami aqqaninngoriartortoq aatsaat unammisut kingulliit naammassipput. Dommerit pingasuinnaasaqattaaramik nersunaqaat unamminerpassuit unamminerit arfinillit marloriarlutik sisamaat takkutinnguatsiarpoq. Kisianni unamminerit amerlanerit John Møller, Malakias Jakobsen aamma Frederik Sandgren aqutsisuupput. Minutsit 20 marloriarlugit unamminerit aamma amerlatigisut tulleriiaarlugit aqutsisuuneq taakkuulluni aamma pikkunalaassagami. Suu. Tassa massakkut unamminerit, unammineq una naammassippat tullia aatsaat aallartissapput 45 minutsit missaat qaangiutereerpata. Taamaattumik qasuersaarfissaqarluarput massakkut. Massakkut frisparkertitaasutut nalilerneqarput utoqqasaat aatsaannaq aallarteqqammiinnarlutik immaqa Annassi naallerneqarnerani arsarneq ingerlaannarmat taamaattumik dommerit naliliipput. Qanormaa taasarissi oqaasileriffimmi. Unioqqutitsineq. Unioqqutitsinerit katersat taamaalillutik ataatsimik ilaneqarput. Tassa eqqaaqqilaarsinnaavarput isikkamik arsaannermi oqaatsit pisortatigoortumik oqaasileriffimminngaanniit akuersissutigineqartut qanittumi oqaasileriffiup nittartagaatigut saqqummiunneqaqqammerput futsalimi arsaannermi tassa qallunaatut taasagaat akkumuleret frispark. Taakkua arfinilinngoraangata straffemik kinguneqartartut. Taakku maanna pisortatigoortumik unioqqutitsinermi katersanik taaneqartalerput. Tassa aatsaannaq aamma imminnut sungiusimalluarneq ersarippoq. Annassi Annassi eqqartorneqalerami. Soorluuna. Qanoruna. Aap, arsaq una isimmeriarnerani najugasuisigut eqqunnguatsiaraa. Suu. Aajuna. Aap, aajuna. Suu, najugasuisigut eqqorpasikkamiuk taamaattumik. Aamma Annassiulluni taanna malunnassaaq. Jan Jensen. Takanna seeqqorluni assersuivoq. Aamma taanna assiineq. Niaqoritigunngooq. Aamma niaqortinnialissaaq. Qunusaarpaa. Aap. Suli nilliavoq. Aammali isertillugu Peter Frederik Olsen isertitsivoq. Taamaasillutillu aajuna nikeeriasaaginnarsinnaannginnami taanna aamma aappaatigoqarpoq taamatut assersuineq. Suu. Kisianni aamma naluara, Jan Jensenip ungasissorsuunngitsumi inaluaraartinnikuugami taanna. Suu. Naluara illersorniarlugu taamatut inissikkallarnersoq. Suu. Paul Gustav Olsen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa ammartooqqissanngikkuni qaammat ataaseq minnerpaamik uninngasussaagami aamma. Aap. Niels Thomsen, Jan Jensen, Jakob Weber. Utoqqasaat aamma tassa eqeertorutiginialerpaat. Kisianni arsartut ilaat suli ullumikkut peqataaqqinngimmata Søren Kreutzmann assersuutigalugu ullumikkut peqataasimasuuppat aamma suli naligiinneq malunnarnerusimassagaluarpoq, assut ippassaq arsaleriilluaqattaarluni takutitsilluaqattaarami suli seeqqumiit pigisaqarnerma kingorna tamakkersuissinnaanngikkaluarluni. Taamaattoq arsalerillaqqissusaa taanna nakunngitsuugassaanngilaq. Suu. Paul Gustav Olsen. Ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngilaq. Taamaattumik aamma inuttaa imminut suanngaffigiinnarpoq. Aamma malunnarsiartussaaq unamminerup naammassiartornerani uku utoqqasaat isersimasut taakkuinnaapajaaramik, paarlatsissamaataat ippassamut sanilliullugu ikinnerugamik, taamaattumik malunnarsiartulissassajunnarsooq unamminerup naammassiartornerani. Immaqa taakkununnga qujanaannarpoq nalunaaqutaq unitseqattaarneqanngimmat. Suu. Tassa nalunaaqutaq unitseqattaarneqanngeriarmat maanna tassa minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput mumereernermi. Nagdlunguup utoqqasaartai qaqortunik aaqanngitsullit ataaseraqqapput. Nagdlunguup hold to-i maannamut ataaseraartut. Oj. Sakkortusiartuaarpoq arsarneq. Tigummingaatsiarmagu mianersoqqussummik taanna kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Anders Kortsenip arsaarneqarnera taanna sakkortujaarami Peter Frederik Olsen naammagittaalliornini pissutigalugu mianersoqqussummik aajuna arriillisinera takussavarput. Anders Kortsen ingerlarialersoq. Aajuna tigummineqarmat taanna minnerpaamik frisparkimik. Suu. Naleqartussaarpasikkaluarpoq. Tassa kisianni aamma tulleriiginnaq marluk Anders Kortsen taamatut uppippoq sakkortuumik. Nalunarluni. Aap. Dommerinut aamma maluginiartarsimassagamikku qallunaatut taallugu skuespillernersoq. Aap. Tassami. Tassa taanna dommerinut naliligassaat. Taanna nalunalaarpoq. Aap. Imminut iginnersoq. Paul Gustav Olsen, Jakob Weber akimmisinneqartoq. Peter Frederik Olsenip siumooriakkani iluatsinngilaa. Ippassartunngooq. Qungujunnartalertarpaat. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 15-it maanna ingerlareerput mumereernermi. Unammisut malinnaaffigisassavut tulliit tassaapput Nagdlunguaq hold et aamma I-69 hold et. N-48 hold to periarfissarsiorput. Aallartikkamik sukasimaalaariarlutik N-48 hold to soorluuna. Periarfissarujussuarmik Anders Kortsen pissarsigalluinnarpoq Peter Siegstadip taakani teqeqquata eqqaaninngaanniit teqeqqanuugaa Aputsiaq Jakobsenip angumereqqarlugu allamut sangutikkamiuk. Anisiinnarpaa Peter Frederik Olsenip. Eqqissiimisuusinnarlutik tassanngaannaq sukariasaalaartarlutik. Unammineq allannguarterujoorpaat, una tunniuteriagartoq aarsivallaanngimmat Anders Kortsen maannakkut periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli Niels Thomsen. Tassa eqqartuleraluarina una 2000-ikkut aallartilaarneranni Nagdlunguup pissartanngornerat angutini inersimasuni Niels Thomsen taamanikkut iligiinni aamma sunniutilittut inissisimasuusoq. Suu. Tassa ukiut eqqaamanngilara qasserpiaanerpat ukiorpassuit Nagdlunguaq pissartaanngereerluni 2000-imi pissartanngorniunnerat Qasigiannguani pimmata taamanikkut Niels Thomsenikkut suli inuusuttuarapajaajuullutik pissartanngorput. Tassa taamatut sakkortulaartumik kamaateqqajaalernartarami qasujartuaartilluni aamma. Aap. Soorluuna. Nagdlunguaq hold to frisparkertitsineratut tassa unioqqutitsinerit katersat ilaneqartut taamaasillutik pingasunngorput. Minutsit 10 sekundit 35 ingerlareerput. Karen Rosbach. Suu. Kisianni misiliigaluarpoq. Taakku qitini patillattaavaa Karl Rosbachip uuma assi pisigisatta ungataata tungaani nikorfaffigisatta eqqaatigoorami tassa una unammineq sioqqullugu eqqartoramiuk unammisaqattaarnissaq sioqqullugillu qitimigut ippigisaqarluni. Suu. Tassa taamanikkut aamma uku årgangit Niels Thomsenikkut peruttormata aamma qatanngutaa Brian Thomsenikkut tassa siukkat. Taamanikkut aamma eqqaamasarpara meeraallunga uanga Faxe Kondeni assiliartaasartut nuannaartorinartorujussuullutik. Taakku Nagdlunguakkut tassa aamma ukiorpassuarni oqaluttuarisaanermi aamma akuujuartuupput medaljinnattarlutillu. Suu, tassa aamma taamani 2000-ikkut aallartilaarneranni Nagdlunguaq aamma Kussak nuannersorsuarnik imminnut unammisarput. Suu. Minutsit ataaseq oqaloqatigiilaarnissaq Nagdlunguup hold to-ninngaanniit maannakkut piumasarineqarpoq. Tassa aamma erinarsuusiortarniarlutillu immaqa akerartuutitut aapajaarlugit Kussakkut Nagdlunguakkullu imminnut unammersuartarnikuupput aamma. Suu. Kussammiut sukkasoorpassuusaramik. Tassa Qeqertarsuup Tunuamiut anngunniuttarnerat ukiut ingerlaneranni pikkunartarnikuuvoq. Aamma siornatigut Uummannarmiut Qeqertarsuup Tunuanut anngunniukkiaqataasarallarmata unamminerit pikkunartorujussuusarput. Nagdlunguaq Ilulissarmiut, Qasigiarmiut, Qeqertarsuarmiut, Uummannarmiut assorsuaq anngunniunnerni isiginnaarlugit nuannertunik takutitsisarnikuupput. Minutsit ataaseq oqaloqatigiinneqareermat maannakkut Nagdlunguup hold to-a arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa Noah aamma tusaasinnaavarput qarasaata atuagartaani oqaluttuassani ulikkaartut aamma takunikuusarpassuaqarsimassaatimmi tassa timersornerup silarsuaani. Nagdlunguaq hold to periarfissarsiorpoq akimmisinneqarlutilli. Gabriel Petersen, Paul Gustav Olsen. Sakkortusisaqattaarput aajukua. Kisianni qujanartumik suli neriuppunga takussanatigut ajutoortoqanngilaq. Aap. Periarfissarujussuaq Jakob Weberip pissarsiarigaluarpaa. Iluatsinngeqqalaalaarlugu Aksel Siegstad inorsillugu arsaq inissikkaluarpaa taamaattorli anisillugu. Anders Kortsen soorluuna aamma unammineq naapajaarlugu isersimaannangajagunartoq. Suu. Annassi. Tassami Nagdlunguup hold to-isa ajugaassinnaanissaat suli qulakkeerneqanngilaq. Målinik kiassutaasoq ataasiinnaavoq, minutsit arfineq-marluk amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uku utoqqasaat misilittagartuut dommerip naggataamik siggarnissaa tikillugu sukataartaramik. Ajunngivissumik. Kusanartumik. Tunioraapput Jan Jensen isertitsivoq. Jan Jensen. Aajuna. Attunngilaariarlugu arpaqqiinnarluni tunineqarluni isertillugulu. Kusanartorujussuarmik arsarneq saassussipput. Taamaasilluni angummateqqinniarneq Nagdlunguup utoqqasaartaanut ajornarsiallaqqippoq. Suu. Nukippassuit atoreerlugit taamatut måli ataasiinnarmik nikingassuteqarlutik nukillaallannalaarsimassaaq. Ala. Jan Jensen, René Fleischer, Peter Frederik, Peter Frederik sinaanut peerlugu. Inutsiaq, Jan Jensen, tassa arsarneq soorlu tigorpasikkaat, N-48 hold to. N-48 utoqqasaat saassussipput Peter Frederik Olsen. Kalle Rosbachimut. Aammalu arsaq iluatsippallaarnagu. Massakkut minutsit 15-ingajaat ingerlareerput. N-48 hold to pingasoraarlutik siuaqqapput. N-48 Oldboysit ataaseraqqasut. Tassa aaqqissuisuninngaanniit. Aammalu tassalu isertittugu måli nikingassutaasoq René Fleischer. Ataasiinnanngoqqippoq. René Fleischer isertitsimmat. Nagdlunguup utoqqasaartai marloraartillugit aajuna arriillisinnerani takuarput. Periarfissaq takkuttoq René Fleischerip atorluaraa, tassa aaqqissuisuninngaanniit una ilisimatitsissut ingerlateqqinnialeruttorlugu tassa unillatsiarnermi arsap unikaallannerani imaluunniit aninerani nalunaaquttap unitseqattaarnera atorunnaarallarnikuummat. Unamminerit akorni sivisunerulerput tassa arsartut ilisimatinneqarnikuugamik nalunaaqutaq aalajangersimasoq nallerpagu takkuttassasut, taamaattumik uku unammisut minutsit sisamat sekundillu 15-it qaangiuppata naammassippata taava unammisussat tulliit aatsaat ataatsip qeqqa aallartissapput, taamaattumik ukua naammassippata maanngaanniit Ilulissat Timersortarfianinngaanniit uninngammersutsiarumaarpugut. Aamma tassa ullup ingerlanerani taama pisoqartassaaq. Unammineq naammassigaangat, taava minutsit 45 missaliorlugit uninngammersortoqartassaaq. Minutsit pingasut sekundillu 35 amigaataasut Nagdlunguup hold to-i maannakkut periarfissarsiorput. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaammat arlaannik pisoqaqqeriannaavoq, Karl Rosbach misiliigaluarpoq. Kingumut Peter Frederik Olsenimut tunniullugu Anders Kortsen. Imminnut ilisarisimaqigami taamaalisoqarnissaa Marluullutik iluminni nalunngereerpasippaat aatsaannguaq Nagdlunguup utoqqasaartaasa tunioraanneranni Niels Thomsenip siulliullugu arsaq niaqormikkaa. Minutsit pingasuujunnaartut Jakob Weber isertitseriarpoq. Nagdlunguarmiullu utoqqasaartaasa ilaat eqqorsinnarlugu arsaq animmat teqeqquaninngaanniit Jakob Weber aallartitsissalluni piareerpoq. Ala. Gabriel Petersen isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit 2 sekundillu 30 amigaataapput. Angummatingajavikkaluariarlutik. Suu. Angumerinngitsooqqalaarniarnerpaat imaluunniit dommerip inaarutaasumik siggarnissaa sioqqutilaarlugu naligiissilernitsianngikkunik. Minutsit 2 ippassaq sivisoorujussuupput, sivisoorujussuusinnaasarput massakkut sivikitsunnguupput. Utoqqasaat aammalu naammatullugu. Suu, Jensen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa angungajavikkaluariarlugit taamaalillugit siuaavaat minutsit ataatsip sekundillu 45 iluanni angummateqqinnissaq ajornakusoorpoq. Suu. Taamaattorli suli angummateqqissinnaanissaq immaqa eqqartoqqilaarniarlugu. Minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissaq Nagdlunguup utoqqasaartaasa piumasarivaat. Tassa una unammineq taamatut inerneqassappat N-48 hold to ajugaassagunik taamaallutik 4, 7 pointissapput. Suu, tassa taava siuartunngorallarlutik. Suu. Ippassaq ajugaallutillu naligiikkamik taamaallutik 4 pointerlutik ippassaq. Taava una ajugaarunikku 7 pointissapput. N-48 utoqqasaat aatsaat ajorsalerput ippassaq unamminitik tamarmik marluk ajugaavaat. Taamaallutik 6 pointeqqallutik. Anders Kortsen, Karl Rosbachimut. Tassa. Arsaaffiup sinaatungaaninngaanniit isiginnaartut SIAV aammalu ateriartarfinnut tummeqqat sinaakkutaat betongiusut qanittuararsuummata taamatut arsaaffiup sinaatungaani sakattaattoqartillugu assut sillimaqataanartarpoq. Suu. Jan Jensen periarfissarsiorpoq. Aammalu tunniuteriakkani iluatsinnagu. Minutsi ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Paul Gustav Olsen. Sekundit 50 taamaallaat amigaataasut Jan Jensen periarfissarsiorpoq aammalu tunniuteriakkani. Imminnut Leevarimut. Timimikkut sakkortulaartumik pillattaapput. Taki qassissaa taamatut. Aappassaa uani unamminermi. Ippassaq aamma ataasiaannarani taamaalivoq. Sekundit 25 amigaataapput. Sekundit quliinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Ala. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguup hold to-i sisamaraarlutik ajugaapput. Nagdlunguup utoqqasaartai marloraartut taamaasillutillu KNI Cupimi futsalimi unammisaqattaartoqarnerani Nagdlunguup hold to-i siuartunngorallarput. Nagdlunguaq hold et aamma I-69 hold et unammillutik aallartilerpata Ilulissat Timersortarfianiit aallarteqqissaagut. Taanna unammineq pilersaarutit malillugit ataatsip qeqqa aallartissaaq. Tele Greenland. aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.